Gentis, Kabu Verdi txokota. N fazeba un live ta fla ki kabuverdianu meste studadu. José Maria Neves dja tinha 15 anu na puder. 15 anu. Si José Maria Neves, anho, anho kre xadera ki nhu sta nel. 15 anu na puder, e promete elikópteru, e promete aeroportu, e promete ti konboiu baxu di mar pa Brava. Na kel 15 anu e ka faze nada pa Brava midjora situason. Agora, gosi dispôs di kuazi 10 anu ki dja sai, e sa ta ben fala sobri transporti di Brava ka ten. Gentis, kabuverdianu é txokota. Kabuverdianu é un povu ki sta perdidu. Kabuverdianu ka ten soluson, ka ten rumu. Kabuverdianu, ah Kabu Verdi, é tristi. Modi ki un prizidenti ta ten 15 anu na puder? Gentis, 15 anu na puder, nhos obi un kuza li, 15 anu na puder é ka un dia nau. Nhos sa ta obi? 15 anu na puder é ka 10 anu nau, é 15 anu. Nhos sabe kuzê ki é 15 anu na puder? Pa senhor José Maria Neves ka faze nada pa Brava. Brava, na kantu José Maria Neves larga Brava, Brava kontinua sima staba. Gentis, kabuverdianus i kabuverdianas, kabuverdianu é pa ba studadu. Pulítikus ki staba na puder, ki ka sa ta fazeba nada pa lugar, el ki ta ben papia di situason di Brava. Abo modi ki abo, si é bo ki kria tudu prubléma pa Brava, a? Bo ki tra Brava tudu oportunidadi ki Brava tinha di tinha un aeroportu, di Brava tinha elikópteru, di Brava tinha barku rápidu. Abo bu tivi 15 anu na puder, omi. Pa Brava ka ten nada inda, inda sen vergonha pa sinhor José Maria Neves ta ben papia di prubléma di transporti di Brava? Gentis, kel-la é so na un povu buru ki kel-la ta kontise. So na un povu di ignoranti ki kel-la ta kontise. Pamodi kel-la si éra, nhos obi, kel-la si éra na Mérka, kel-la si éra na Mérka, es ta kobaba el so fedi. Pamodi si é el ki éra responsável di transporti di Kabu Verdi, TACV, di tudu kuza, 15 anu na puder el ka fazi nada pa Brava, pa Brava ten un meiu di transporti, pa gosi di ki el ser prizidenti da Repúblika dja el djunta kabesa ku Ulisses, agora go un país ki ku Carlos Veiga, ku Zé Maria Neves, ku Ulisses, nunhun ka ten un soluson pa un transporti pa Brava. Gentis, nhos ta konsigi, nhos ta konsigi fla-m es situason li é, si é normal? É normal es situason li? Nhos risponde-m. É un, é vergonhozu. Governantis di Kabu Verdi é un vergonha pa kabuverdianu. Inda ta parse algen ta difende Zé Maria Neves, ta difende Ulisses, ta difende Carlos Veiga, ta difende tudu kes governantis ki ben pa stranjeru, ki ben pa stranjeru mé, ki ben governa Kabu Verdi. Gentis, kel-li é gravizísimu, é tristi y lamentável. Un país ki mintiras bira puder. Tudu algen mintirozu sta ta goberna país. Es ta faze promesa, es ta promete ti elikópteru. Agora, abo nen boti bu ka ten konta más elikópteru. Abo nen barku bu ka ten konta más elikópteru. Kel-li é pa nhos odja un situason ki un país sa ta vive. É triste. Gentis, inda algen ta kontinua ta kridita, ker dizer, kulpadu é ka Zé Maria Neves, kulpadu é ka Ulisses, kulpadu é nos ki é kulpadu. Nhos sa ta odja es notísia la? Hã? I é ka so kel-li. I di stadu koku, ministra ta fla ki. Kel é maior investimentu na ideia, kel é maior investimentu na ideia di Kabu Verdi. Gentis, nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Ago ideia. Nhos sabe kuzê ki es faze? Nhos sabe kuzê ki es faze? Ah, gentis. Nhos sabe kuzê ki es faze pa pa Nhos sabe kuzê ki es faze? Nhos sabe kuzê ki es faze pa pa ki pa ki nos povu pa ki nos povu pode, nhos tene noson? Pa ki nos povu pode muda es manera di konporta, nhos tene noson? Ah, gentis, nhos tene noson? Ah, nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Ah? Kes o mesmus algen, kes o mesmu promesa, kel o mesmu partidu, o mesmu diskursu, o mesmu família, o mesmu. Mo kabuverdianu é brakan propi. Kabuverdianu ka ten nomi pa diskreve kabuverdianu. Inda pior, emigrantis, emigrantis ki sta na diáspora, ka sin? Emigrantis ki sta na diáspora dja é tristeza. Emigrantis ki sta na na stranjeru, agora un emigranti ta apoia. Abo bu ta vive, ano nu ta vive na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Merka, na Spanha, na Itália, na país ki nu ta oia dezenvolvimentu, ma menti di kriolu ka dezenvolve nada. Menti di kriolu en vez di dezenvolve piora, digrada. Pamodi inda algen inda na stranjeru ta kridita no mo mo mi nka se kuze ke pa npoi na kabesa di kriolu propi dja e ka lanpida dja e pa npoi kuze nha jenti kriolu ka meste lanpida kriolu meste pa fazedu un rapajen pa faze un linpeza ma total pa linpal moku ti se nomi pa tra pa pol otu nomi ah pamodi e inadmisivel un Omi ki ten 15 anu na puder inda povu ta kridita nel. Omi ta ten alô Ulisses la kel stadu koku ala TACV ala anu sen avion sen transporti sen kondisons inda algen sa ta kridita na kes algen la. Nha jenti, será ki kriolu gosta di mintira? Kriolu gosta di mizéria? Kriolu gosta di sufrimentu? Kriolu gosta propi di. Kriolu ka ten palavra pa bu diskreve kriolu. Kriolu é tristi. Kriolu ka ten noson di kuzê ki é verdadi. Kriolu, mintira bira verdadi, verdadi bira mintira. I algen ta ataka-m, algen es ta kansela-m Facebook, es ta blokia-m Facebook. Nhos sa ta obi, jenti? Es ta blokia-m Facebook, es ta faze di tudu. Sta un ekipa pur ditras ta investidu dinheru pa tadja pa Alex ka faze vídiu. Ken ki sa ta atakadu na Facebook? Kriolu é triste mo nhos é vergonha pá tudo alguém que é PICV tudo nhos que é MPD a nhos é vergonha de nhos família nhos ka tem caráter pamodi Deus é justo um país na kel condição la ta continua ku mentirosos e bandidos e corruptos frente de país ta governa país ta faze ta desfaze inda ka tem um barku pa evakuason, ka ten un avion pa viaja ku nos, ka ten un alfandega en kondisons, ka ten nada en kondisons pa imigranti. Ah, nhos risponde-m. Ma kriolu é mizeriável propi men. Un povu perdidu. Pa Benfika, Porto, Sporting, nhos sta priparadu pa nhos mata kabesa. Pa odja djogu di Benfica ten algen ki ta viaja ti pa Portugal so pa ba odja djogu Benfica Porto. Kriolu é mizeriável, kriolu é pobre. Mas un kuza, es luta li é ka pa tudu algen. Sta algen skondidu ta spera pa vitória da. Ma Deus, nu pode fisteja, kuzê ki nu ten di fisteja? Deus é justu. Deus é justu, a verdade nos libertará. Kel-li ki N ta fla nhos tudu ki ta difende partidu, tudu nhos ki é duenti, nhos sta duenti, ma nhos nen médiku nhos ka meste, pamodi nhos ta ba médiku inda é kapaz di nhos mata médiku déntu di ospital pur nhos fanatismu ki nhos ten. Un país ki ka ten anbulánsia, un país ki ka ten ospital, un país ki ka tene suguransa, un país ki ka tene justisa, un país ki ka tene transporti, un país ki ka tene oportunidadi, jóven tudu na dizenpregu, idozus ka ten kondisons, un país dizorganizadu. Kabu Verdi sta. Atoa! Inda ta sta imigranti, ta sta algen ta difende. Será ki bu ta ama Kabu Verdi ô bu ta ama bu interesi? Hã? Kel-li ki N ta fla nhos ki ta difende, kulpadu é nhos, má nhos obi li. Deus kel dia ta dixi ta faze se justisa. Nhos ki sa ta dipende, nhos ki sa ta fika na ladu di algen indimoniadus, nhos sa ta fika na ladu di algen ki sta mata nos povu, anhos é vítima tanbê. Nhos ta faze párti di kel asasinu i di inimigu di Deus. Tudu algen ki sa ta difende es sistéma, ma ka ta, ka ta fadja un, más di ki un gran di areia analizadu pa Deus, kontadu, ma Deus konxendu kada un di nos un fiu di kabelu, Deus sabe kada un kuza ki nu ten na nos. Akredita, bo ki ta difende kel, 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 kel rei koruptu, rei di algen maldozu, Akredita ki Deus tene grandi prenda pa bo i bu família, bu kaza ka ta ser abensuadu, bu ta ser amaldisuadu ki agu ta bazau di odju dja nen pa bu rekupera bu ka ta rekupera, pamodi bo é inimigu di mensajen di Deus. Live ki N ta faze N ka ta resebe nen un sentavu Alex nunka N ka ta N ta luta pa N ser más onéstu pusível i lives ki N ta faze é ka pa Alex pamodi mi nha vida sta dretu N sa ta ntrega nha vida nha pesoa pa juda nha povu ba pa frenti abo abo é obstáklu di koitadu é bunitu bu odja koitadu ta móre ta sufri nhos risponde-m. É sabi, é sabi bu odja país na kel kondison la? Nhos risponde-m, É sabi pa bu kaza, pa bu tene kumida, pa bu tene bu mudjer, pa bu tene bu fidju, pa bu tene bu tilivizon, pa bu tene bu karu, pa bu tene bu tudu kondison, dinheru na banku. Abo bu sta sabi pa kel otu sta mariadu. El justisa divina é pior di ki justisa di injustisa di Kabu Verdi. Pamodi pior nun sentidu puzitivu, pior nun sentidu é krusial. Pamodi Deus tudu kuza ke ta faze é perfeitu. Deus ka ta faze nada inperfeitu. Bo ki sa ta kolega ku bandidu, bo ki sa ta difende interesis ki o dja bu kunpradu spiritu, dja bu kunpradu bu alma, dja bu kunpradu bu kaza, dja bu kunpradu bu amor, dja bu kunpradu bu familia, dja bu kunpradu bu trabadju, dja bu kunpradu tudu ku ten dentru di bo. Bu ka ten nada, bu sta vaziu, vaziu dentru di bo, bu sta vaziu, ma un vaziu ki é un tristeza ki ta ben toma-u, ki bu ta ben kaba na nada. Nhos ki sa ta difende es bandidus i es koruptu. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, nhos tudu boa tardi. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you, thank you.